personas no tan normales. Estamos aquí para hacer un nuevo vídeo, el unboxing del Loot Crate de este mes de julio. No me acuerdo ni del tema, lo único que recuerdo que había dentro de la caja es algo de Rick and Morty, que espero que sea algo bueno, eso es lo que más me interesa. El tema ya lo veremos luego y de todas formas lo pondré en la descripción del vídeo. Puro por ahí se va, está enfermillo, le han puesto antibiótico y no está muy contento. Entonces siempre, cúter, caja y vamos a abrirla. Vamos a ver, por aquí. Vamos a empezar por la caja. La caja, siempre la caja. Futurama. Y si nos fijamos de lo que viene ahí, es una nave de Futurama. Esta caja sí la vamos a abrir. Porque como no se ve desde fuera, efectivamente, tenemos... espérate que no me la cargue. Tenemos una nave de Futurama. Esto se abre desde este lado. Bueno, mira, ahora es más atrevido que antes, atrevida, porque al final Shiro ha resultado ser una chica. Esta es más trasto aún que el mayor. Pues como veis, una nave Futurama, aquí parece que se ancla con un imán. Y aquí abajo, tacata. Vale, pues ahí tenemos la nave de Planet Express. ¿Lo veis? A ver si no nos la cargamos, que ahí se vea el emblema. Pues mira, esto muy bien, muy decorativo. Siguiente caja, Mega Man y otra cajita. Vamos a ver qué hay aquí dentro. No pone... Sí, aquí al costado salen muñequitos, así que vamos a suponer que es otra figurita. Me da rabia cuando le ponen celos porque nos podemos cargar la caja y la caja viene muy decorada. A ver así... No, ni por esas. Vamos a pegarle un corte más grande. Pues es que además viene luego pegada con cola. Y no quiero romper la caja. Tampoco quiero pegarme yo un corte. Bueno, pues habrá que ser más expeditivos. Conservaremos solo los laterales de la caja. Vale, misión cumplida. Lo hemos abierto. Otro envoltorio. Estos saben que a mí se me dan mal estas cosas. Y muñequito de Mega Man. Curo, no te comas los plásticos. Que ya estás bastante enfermo. Vamos a quitarle tentaciones de por ahí. Muñequito de Mega Man. Uno de los personajes de Mega Man. Lo dejamos por aquí. Y la caja la apartamos también. Vale, lo siguiente. Camiseta. Que es la camiseta de Rick y Morty, pero de todas las cosas que podían haber elegido, pues igual no es el diseño más representativo. ¿Veis? Un Guabalaba Dum Dum o alguna cosa podían habernos puesto por ahí, o una... o a Tulu, que sale siempre en el comienzo del vídeo, pero luego no aparece en ningún momento en la serie. Lo siento por el spoiler. Star Trek Next Generation. A ver qué es lo que tenemos aquí dentro. Porque no lo pone. Pone que es una exclusiva de Loot Crate. Es la placa con el registro del USS Enterprise. No sé si se ve bien, hace sombra. Pero bueno, esto es lo que hay. Vamos a dejarlo también por aquí. Un cómic exclusivo, pero no sé exactamente qué es. 4001 AD, ¿no? Los que seáis más de cómic seguramente lo conoceréis. Yo no tengo ni idea. Este sí que no lo vamos a sacar de aquí. Es un número 1 además. Vamos a dejarlo ahí. El pin le va a gustar sobre todo a uno, al menos a uno de mis compañeros del trabajo. Este es el pin de este mes. Muy de Trekkie, ¿no?
Vale, y tenemos, mira, ahí está el nombre del tema. El nombre del tema es Futuristic. Vamos a ver qué tenemos por aquí dentro. Esto es cómo transformar la caja, que nosotros ya lo tenemos dominado, ya sabemos cómo se transforma. Aquí vienen las frases y cosas de Rick y Morty, Azorpa, Zorfel, el microverso, miniverso. Hay un laberinto de Bender, que lo pone, Bender. La nave de Futurama. La placa de dedicatoria, que es una réplica de la del USS Enterprise. Vamos a ver si nos cuentan algo más. Mira, una imagen de Rick y Morty. No sé si quieren que la colorees o simplemente por ponerla ahí. Porque a priori no lo pone, así que si quieres la coloreo. La figurita del kit robot de Mega Man, que ya hemos visto. Y... Valiant Comics 4001 AD. Pero no nos pone nada más. Mira, en el Mega Crate, que es otra de las opciones, yo no lo cojo, a mí no me llega el dinero. ¿Vale? Estaba el himno sapo. Que si luego lo venden por separado, seguro que pico. Bueno, pues esto, el librito de este mes. Y vamos a darle la vuelta a la caja, que es lo que nos falta. Esta ha llegado entera, no está aplastada, así que seguramente darle la vuelta va a ser más sencillo de lo que fue la última vez. Claro que nunca hay que subestimar mi torpeza. Se han ido los dos, a saber a dónde han ido. Vale. Zona de aterrizaje. Los costados, pues bueno, son decoraciones de placas así y tal. Y esto de aquí es una ciudad y te pone ahí lo de para más cosas futurísticas, visita la web. No vamos a hacerles más publicidad. Así que hasta aquí hemos llegado. Yo particularmente no sé vosotros, pero esta me ha llegado a la patata. Ha sido ha sido un buen detalle que metían la nave de Futurama. Pues lo dejamos aquí. Como ahora ya llega agosto, me imagino que el de anime me pillará de vacaciones, así que os libráis de mí probablemente hasta mediados del próximo mes. Que tengáis un buen día. Hasta luego.